Zoo ib tsoom phooj ywg me nyuam sawv daws na. Nyuj zoo nraug na, nyuj kub zoo thiab, zoo nraug thiab. Tas siab no, nyiam ces tsis tau na, muaj txog nqi los muag tib si li no. Muaj txog nqi ces coj rov qab tham na no. Yim los zoo na, ntab los zoo. Zoo nraug no xwb na, nyuj me me nyuj 3 xyoos no na. Hmo xwb na, nyuj 3 xyoos no. Muaj ib nciab xwb. Nyuam qhuav tawm tus no xwb ces txav pub hnub puav thiab. Niaj tus muaj xwb ntag tab sis ces txav pub hnub puav. Rau puav rau yus saib. Txhob hais hnub puav li, tam sim no tus twg muaj txog ces muaj li na. Kuv tus no kuv yeej tsis muaj li ntag na. Peb txawm peb nyias coj mus rau tshav xwb, yeej tsis tau pub los tsis tau nrau li. Pub los tau nrau li. Tau zoo, qhov muag zoo no. Cov nyuam ntsuag nyuj no ces tshuav dab laug no tus thiab kuv dab laug tod ib tug. Tus tod mas, yog tus tod dua ntev zog tus no me ntsis na. Ces tus tod tus kub ho ib nyuag tshoob zog tus no me. Tshoob zog tus no me. Kub zoo ib yam nkaus no thiab. Tshoob zog me ntsis tus no. Ntab los ncau, tw los zoo, tsis muaj qhov phem li, nyuj zoo tag nrho li na, ntxwg nyiam ces nrog tau thiab tas na. Cia li mus saib tsom rau peb sawv daws saib na. Kuj tiag tiag lawm na.